Hey, what up, guys? This is your boy Lo East doing what I do best. You did. So, yeah, guys, it's Good Friday. It's Good Friday. So, I'm gonna be doing a weekend vlog again. But this time I'm going to church. Yeah. King Wana Apostola. King Wana Apostola. So, I'll be going to church today from 10. I'm not sure about the time. Then tomorrow it's youth conference from 11 o'clock until 3, I think. Then later on, it's a cross night. So, guys, hope you'll enjoy the vlog once it's out. And don't forget to like, share, subscribe, and also the comments, guys. Don't forget that you did.
Eish. Yo, Nkosi yami lo mthwalo wami. Yo. Okay, ke ngizele ngebheki. Yo. Gogo. Yo, gogo ngikhohliwe mina. Angisakhumbula kahle. Usayiphethe. Isho for impahla lezi. Oh, kuyobeka Kushiya impahla. izinto. Oh yeah. Yemona Panis! Panis!
Jesu le barutwa ba hae ba ne ba tshwana. Ha e le nna le vice superintendent ka etsa hae ona ba Chiefo. Because re tshetsana ka maka re le batjha re nka diqeto tse re tsebang hore se re na le hore ha re di nka diqeto tseo di tla re tsebisa moeng ntho e nngwe re etsang presenta batswadi ba rona ka ntle because batho ba ahlola bana ka diketso tsa batswadi lentle la modimo bana ba tla shwella diketso tsa dibe tsa batswadi ba bona mara nako e ngata batswadi ba shwella dibe tsa bana ba bona. Amen. Moya rona re le batjha e le hantle. Amen. Haleluya. Re mamela fela taelo ya baholo ka mokgwa ba re romang ka teng ebile re etsa ka tekanyetso ya ka mokgwa ba re romang ka teng. Amen. Haleluya.
Kristu Yesu. Ngani hapa ndishumayela Sikopa uphetole libito la gago. ngicela uphendule igama lakho. Libito la gago ebe Joseph. Wena namhlanje igama lakho bewuJoseph. Amen. Wena Kholomo o wena hayi mhlawumbe uzathi uma ubuyela endlini ekhaya wena ku libito la gago. uzobuyela egameni lakho lasepasini. Umatolo. Thixo asincede bazalwane. Psalm 40 Psalm 40 verse 5. verse 5. O se go monna Akunendoda wa sinambela yena. anganabo ungabazi. Wa
Wana mapilisi lawa uphuzayo. Unabiseka deposi. Hallelujah. Uphuza amapilisi. Anediyeza lithi Itama yedwa nawe bekomkhosi. The course. Finish the course. Ukuze ukwazi ukuphola. thina abantu ke mama. Bona abantu. Izinto kasilunga. Siyayekela.
ntate le la mora le la moya o halabelang batheng ba kereke re kgutlela ho lona ka ditanki le diteboho yole la leholo la reforma re kgutlela ho wena ka ditanki le diteboho re tsamaisitse go fihlela mona re bua mantswe re a leboha re leboha tshireletso e le re fa yona ho tloha re qala mosebetsi bekeng e fetile go fihlela kasheko modimo a le motle re ratile sena tšhaba sa hao me sa lokileng sa ileng sa kena pasekeng sena tšhaba sa hao se ileng sa letela me sa kgologa sa emela tsuo me sa lokileng re ha re tsuwa le wena me sa lokileng re leboela mantswe a o ileng the dithero tse o ileng me sa kgologa di ka re di ka fitatsa dilo dipelong le dikelelong tsa rona me sa lokileng ra yo gopotsana me se bole ga ba dibukuwa tse ditšha me sa kgologa me sa lokileng re tokene ka ga dikoloi tsa molla re a gole le gaufi me sa lokileng re mema lenyolo e latsela me sa bole ditseleng tse kgolo le tse nyane me sa lokileng yo tlosa mokgathalo le yo tlosa boroko me sa lokileng o re boloka me sa bole go fitlhela mo re yang teng me sa kgologa le bohle ba tlo tsamaya ka maoto me sa lokileng ba gauhela go fitlha malapeng me sa kgologa fitela tsatsi le wena o rate re kopane ka lona me sa lokileng re rapetse re lebohile me sa kgologa re nolofatsa bohle ba kene ka ra tshebeletso ena me sa lokileng le bohle le ba ratile go kena me sa lokileng bo rapetse o senkgwa letsatsi ba bitswa ka moraro la ntate le la borala